Wabarakatuh. Pemirsa Betawi Ngaprak yang berbahagia, kali ini saya akan membawakan Songibul Hikayat, yaitu cerita khas orang-orang Betawi yang ini udah hampir kagak ada. Nah, kali ini saya akan membawakan lakon yang berjudul Bentong Mencari Cinta. Ceritanya begini. Ini cerita tentang seorang pemuda yang sedang kasmaran, digoda rindu, pengen buru-buru mendapetin jodoh. Pemuda ini namanya Bentong. Lengkapnya Bentong bin Bentong bin Bentong bin Bentong bin Bentong. Jadi ada 5 bentong nih. Dia bentong yang kelima. Nah, cara membedainnya antara bentong satu dengan yang lainnya cuma dari warnanya doang, warna kulit. Yang pertama warnanya hijau. Nah, bentong yang kedua warnanya kuning. Bentong yang ketiga warnanya kelabu. Nah, bentong yang keempat warnanya merah. Nah, bentong yang kelima warnanya biru. Nah, mengapa dia harus segera berumah tangga? Karena menurut ramalan gaya baya, bentong itu harus mempunyai 7 keturunan bentong. Sebab kalau tidak sampai 7 keturunan bentong, maka dunia ini akan kiamat. Kata gaya baya. Maka dari itu bentong udah pengen banget, udah ngebet banget, buru-buru punya bini. Nah, singkat cerita, Bentong punya kenalan, namanya Ina, panggilannya. Nama lengkapnya Innalillahi wa inna ilaihi rojiun. Ina. Nah, udah janjian dia nih. Dulu namanya Binaria. Binaria dia. Sampai sono rayu udah Bentong. Oh, kan Bentong mah biar begitu-begitu juga gaya banget dia mah. Punya semboyan sendiri. Jadi kalau yang namanya lontong bukan sembarang lontong, dimakan sedikit banyak sisanya. Ini bentong bukan sembarang bentong, biar gini-gini banyak bisanya. Bentong gaya banget dia mah. Yang sono biasa dia rayu kan. Pacaran orang dulu. Yang itu kan diem tuh, yang ngantuk ngantuk ngetan, yang ngantuk ngadep ngulon. Zaman dulu, nggak kayak zaman sekarang. Udah nyosor aja. Iya nggak? Pantun. Ada kancil makan jamu mede, beli kedong dong di Kebayuran. Dulu neng kecil, sekarang udah gede. Boleh dong kita pacaran. Dijawab sama Ina. Bang, kalau beli rujak ke Kebayuran, jangan lupa beli sendal sama kelapa. Maksudnya apaan? Kalau abang ngajak pacaran, emang abang punya modal apa? Kamu dikata gitu, bilangak denguk, bilangak denguk. Begini Neng. Jadi kalau kita beli sendal sama kelapa, pakai sendal kena tinta. Maksud abang? Kalau Neng nanya abang punya modal apa? Abang cuma modal cinta. Yang perempuan roman. Modal cinta dong, bukan. Demen sama gua lu dalam hatinya. Ada dijawab begini sama perempuannya, "Bang, kalau pakai sendal kena tinta, mendingan dibuang di alang-alang." "Lah, kok dibuang, Neng?" "Lah iya, kalau abang cuman punya modal cinta, mendingan buruan dah lu pulang." Ya, kagak lah, diem aja bentong, kagak ngomong, kagak ngapa, jalan aja bentong dah. Cukup sekali aku merasa kegagalan cinta, takkan terulang kedua kali di dalam hidupku. Oh, nah, sampai sini dulu. Ntar kita terusin. Wassalam. It's the motherfucking D-O-Double G. Snoop.